Phuluni Circle sa Hemalong Karbi Students Association habar ke hat aropi atum patir piponsi kedam tang chitini phai thom keparni Keche so tumaphan aronre pen Longle patta kaselampi aphuthak Assistant Revenue Officer aphan pinpur aloh kapajir kedam tang chitini phai thom keparni ada por phai kemalom pen Phuluni Circle sa Hemalong Karbi lo charlia song haura khara ro tum patir piponsi ARO ari matum pen chelang rapet pen Assistant Revenue Officer aphan pinpur aloh pajir Bangso pinpur aloh long ke jong pon lake Keche so tumaphan ko son pensi Longle patta ki pilong lok ma ahok he patta ko son si kaselam pen ki pilong lok la pen ningkan suri hinira inkora isi ningkan angbong kumat amon dola pen SK tumsi ahok he Longle patta kaselam long kachirap dun ma labang so puthak klardak pen KSA song tumaphan pachini vek nang jipura KSA Hauraghat Regional Committee tumpen pinpur aloh kabajira sai deng ponang ko Pinpur aloh kapajir damahut ARO abang sai hem ke bang vedera jok Head Assistant Babul Hanse lapen SK Ram kiling atuma phansi pajir te kang Lapusona porahut KSA tum pinpur aloh long ke jong pona puthak lamboy ki pipon phan Head Assistant Babul Hanse hin pen chiklo Johnny ana porcho hanglusi ridak chipi do Pini pinpur aloh kopi ko sona potsi kapajir dam nang ko puthak KSA Hauraghat Regional Committee pongchun bang budho te rang kaning jalam arjusina Asli tu memorandum submit lo labang so a memorandum along include matan itu appoint ke jong pon bangala lo cheng si bang ke 1 point bang ke mane bang ko an non tribal tu masih Longle pota ki pima laison lo question bang ke la pen hini bang ke bang ko an abang phu phansi duplicate pota ki isu ma la pen ko masih ki isu lo labang isi ni tum labang so information ang pinai lapen ke thom abang ke ningkan suri hini pen non ningkan suri hini la inkoi raisi ang bong kuma amondor pen SK tong labang so duplicate pota pen chenglok ke chok chiasai illegal along ke cherap dun ke involved dun ke doma labang so nile tumaphan a record nang pinai Phuluni pen dir chuna rong pi Karbi Live